Grab as much as we can carry. Now you hear the hunter's heart. Don't you know that you're ready? Discover this place. Hurry up, because the thunder. Because of me and you and everyone. Don't take no beat from them. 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 I know someone's enough smoke. Sun is burning, hurry, run and hide. What to do in times like these? Don't learn to the silhouette like this. The hunters horns. Don't you know that you're ready? Discover this place. Because that monster is chasing me and you and everyone. One! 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 Hey! The hunters horns. Don't you know that you're ready? Discover this place. Hurry up, because that hunter is chasing me and you and everyone. Take no beat from them. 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 Take no beat. Take no beat. Take no beat from them. Take no beat from them. Run up grill. Hey, wo seid ihr? Amriswil, kommt noch ein bisschen vor, wir sehen euch nicht. Hier, es blendet wie ein Mohren. Ja. Ja, kommt. Er ist so ein bisschen der Charmant und ich bin so ein bisschen der Böse. Habt ihr schon gemerkt, oder? Ja. Also vielleicht probier's mal auf die charmante Tour. Ja. Es wäre also sehr, sehr flott, wenn ihr jetzt noch ein bisschen vorkommen würdet. Ja, komm, red Berndeutsch, weil sonst, ich meine, wir können es eh nicht. Ja, ich habe es gar nicht probiert nachzumachen. Ja. Aha. Ich glaube, ich bin so nervös, ich kann nicht mal mehr Berndeutsch. Nein. Aua. So, kommt doch noch ein bisschen vor, dann haben wir zusammen eine gute Zeit. Eine gute Zeit? Das wäre also schön. Das wäre also wirklich schön, ja. Dann könnt ihr schon meinen Apfelsaft haben, wenn euch das Hör etwas jetzt auf mit bedeutet. dem Apfelsaft. Das ist für uns. Sie können Bier haben. Ja, sie können schon mein Bier.